Le mouvman patriotik, nou pa konpran ditou kouma le minis Yogida Sawmynaden kapav ankor an pos. Li vreman inzis par rapor a lapolitik ki gouvernman mem inn pratike. A lexanp, nou pa pe defann personn, me nou konn leka de Collendavelloo. Ivan Collendavelloo ki inplike, ki so nom inn site dan lafer, seki nou apel Saint-Louis Gate. Alor, so nom inn aparet kelkepar dan enn dokiman, nou pa pe defann li, me finn ena bann aksion di gouvernman, di Premie Minis, pou demann so step down. E malgre ki pena bann evidence, ena selman enn nom lor enn papie ou lor enn rapor. Dan sa ka presi la, lanplwa fiktif ki pe denonse par Madam Kistnen, ena tou bann evidans. So nom lor papie, larzan pe verse, so kontribision NPF pe peye, me madam la pa pe gagn kas e li pa mem okouran. Enn clear cut case, dapre nou analiz, pou embezzlement, frod dan sa ka la. Alor, kouma se fet-il, avek tou sa bann evidans la a dekouver, aux yeux de tous, e ki pena bann aksion konkre, e ki gouvernman, ki le Premie Minis ziska mintnan pa ankor pran bann aksion parey kouma ti pran dan ka Ivan Collendavelloo? Nou ankre dan lopozision. E sesi di, kouma zot trouv lor nou bandrol deryer, nou pe anons zot ki le mouvman patriotik, nou pou parti prenant, non selman dan lorganizasion, me nou pou partisip osi dan lamars di 13. Apre seki mo fek dir ou lor gouvernman, sa se net enn infim, mo kapav dir, par ki provok lakoler, lamekontantman, larevolt o sin de lapopilasion. Donk, set mekontantman popiler dwa se tradir dan lefe le 13. Se pou sa ki le trwaziem pwin, se fer enn invitasion a tou bann Morisien ki santi zot outre par lafason ki sa pei la pe dirize, par lafason ki lapolis pe azir, par lafason kot nou pe konstat a outrans enn politik de de pwa e de mezir, par lafason ki nou pe konstate zordi ki ena enn politik ki finn depase e enn politik pou ti dimoun e enn lot politik pou gran dimoun. Donk, li pa posib ki ena de kalite tretman o nivo sa lapolis pou lapopilasion morisienn. Donk, se pou sa ki nou invit tou bann dimoun, antrot pou bann desizion katastrofik an term ekonomik, sa petet vinn segonder zordi. Zordi, seki pli sekwe nou, se sa sitiasion law and order, se bann gro bwa, bann gro bra, bann ki fer lalwa, e ki paret intousab, ki paret proteze. Ozordi, seki interpel nou, se set politik kominal ki pe pratike par le pouvwar pou kapav diviz lepei e gard enn fraksion de lapopilasion kont enn lot dan lepei. Napa vinn dir nou ki le gouvernman pou san pitie pou bann, mo apel sa, bann insandier. Non. Le gouvernman e parti prenant de sa ki pe arive zordi. Par bann dimoun interpoze, par so bann dimoun de MSM, par bann meter tchoula, par bann piromann, ki zot sipoze kondane, ki zot pratike zot mem.